mantein akompaña nafatin diseminasaun ida-ne'e to'o hotu. I ba diretór sira ou diretór jerál sira karik okupadu, ha'u hanoin xefe departamentu obrigatóriu. Programa mós obrigatóriu partisipa ba ita-nia diseminasaun ne'e to'o hotu. I interna ba MJDAC nian atu informa atu disemina liuliu liga ba ita-nia prosesu relatóriu liuhusi SISMARE, prosesu relatóriu ne'ebé maka tenke tuir tempu, tuir timeline, ami planeamentu ezije nafatin ita, ida-ne'e ita tenke rona nafatin para bele halo tuir ba tempu sira ne'ebé maka ita submete relatóriu. I finansas sei aprezenta nafatin ba ita kona-ba bainhira maka atu prosesu osan, bainhira ou bainhira osan ne'e, prosesu para diresaun sira iha Ministériu laran ou Sekretaria Estadu, ita-nia Diresaun Nasionál Jestaun Finanseira sei esplika ida-ne'e. Ne'ebé diresaun rua importante iha Diresaun Jerál Servisu Korporativu sei disemina kona-ba regras internas ne'ebé maka ita presiza atu halo tuir no kumpre para oinsá ita atu ezekuta orsamentu ne'e tuir dalan, tuir regras ne'ebé mak aplika, no tuir tempu ne'ebé maka presiza para ita atu submete relatóriu ba iha planeamentu para elabora hodi hatutan ba iha Ministériu Finansas. Hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o, buat seluk ami xefe gabinete iha ne'e, xefe gabinete nome de Exelénsia Ministru, sei hato'o orientasaun polítika, no ita sei rona husi xefe gabinete. Dala ida tan, ba hotu-hotu nia prezensa, ha'u-nia obrigadu barak, i ita hotu hamutuk atu bele prevene irregularidade sira-ne'e, prevene mal administrasaun, prevene liuliu korrupsaun iha ita-nia ministériu, maka ita foin hakat ba iha ida boot. Se ministériu ita labele rezolve, ita labele hakat liu ba ida nasaun nian no ba to'o iha mundu nian. Ne'ebé, ha'u-nia informa ne'e de'it, dala ida tan obrigadu ba ita-boot nia prezensa. Obrigadu, Ministru.